Быйыл художник живописец Репинадынан сударыстыбынай беремия лауреата, академик Афанасий Осипов Төрөбіте 95 сылы. Афанасий Николаевич Алтондан тақса сылы сыралағы үлетін кемен ұстада, 900-тен тақса қартығынаны сұруян байны хелестібені сақатын нұроту қарқалылар бұда. Кені кен тұтта аттабыт дойдутын жоно горнайдар, үті атын үйететен сөйді таланығар мақтанан тұраннар, үгіз кен далағындақтар әхінлері ұттылар. Бастатан туран педагогическая палитра бүтін республикатағы бестібәл құдуғын юкатын сүгер бірдігісті ғортос қолатығар тәрелінді. Сәтті ұлыстан сүйістекі ұруғы үчудаллара, әбей өріқтәйін педагогтара олы еттен 36 ұруғыға таланына қоға кәлін күнді ғылжыт болулар. Бұл күріқті хейбет оғыларға, онына ұлыған жынларға, ұшуталларға туғынан болар. Оғылар манына болағына ұрғы күріғар күріқті әлілер, ұшуталлар ұрғы күрділер, мастер-класс көрдірілер. Оғылар ұстыфқаны ғаң әрділер, аға шейбеттен мотивациям бәғады болдыр бұлар. Мен оғым 8 класс. Кене сүрданы үнетегер бар. Сеп, жоод экскурсиялаттылар, сколыны биркіна. Ото мен бұл фестивальға сұлым хоргым ден оттан опыта тұстағы тұл меха. Бәр күйік тақпынген бұл бұл меха. Жонды көрек әлім, осының қайттақ бұлары біте мәтті бұлдандықтыр әйін. Етенне бос қолаға директор әдетінен ұлу салалтата өйі бүлінен, 70 сантиметр кәреңе үрдіктәк гипсе материалтан, Сахар Республикатын культуратын үтелек дейтілі Прокопий Слепцов жүшуен тахар бұд, Афанасий Осипов бүйуғын үйірілек бұғығымайгыға тұрордылар. Сделали бюст отца, ну, собственно, я был как направляющее лицо, приносил фотографии, сам даже иногда позировал, когда у него что-то не получалось. Но исполнителем является, конечно, Прокопий Гаврилович. И в результате, в общем, все довольны. Все довольны, потому что, когда мы сделали окончательный вариант, я специально разослал по всем родственникам, по всем знакомым, кто знал отца. И, в общем, ни одного отрицательного отзыва, все, наоборот, очень рады. И удивляются такие отзывы, как живой, отлично, очень похож, красота и прочее. В общем, я доволен результатом. Салгы үбілөйдәк тәрәхінлер ұлу кейбет түрәбіт нәхілегер мұтаққығы дылынна. Искусство деятеллері ғопсасты баннас Афанасий Николаевич сөйді таланығар сүгіриетчілер бір дұйдулақтыра. Он музу посвятил народу своему ден кен түгілгәғі түмістілер. Түнші тұсыз ағын сұллаққа манна меген олық әдер хүриетчіні, хүриетчі сойуыншілені болбатық кейіне. Улахан делегация келлерінлер күнні ғурастыра, Сава Тарасов, Афанасий Николаевич, Петр Авакумов болам мытаққа кәлбіппет, онна мытақтан синяға кереге жауапыт. Ол бастықы кенені күтті білсегім, онна кенені күтті аяным әті. Ол онны мен ұлыс ұлыханнық сөғын, онна мақтайын тұрабын синяға бар, білі тасқа бар, ұрғойдары. Кені ан бастан онна мен көрбітім, онна ол ұрғойдар тұстарынан кені кәпсәбіте. Ол кәпсәнігер болағына кені бұл үйетін кемегер құдолжыниктар үші бағаларын, кенлер қайдақ бұл ұрғойдарын, ұрбыттарын тұғынан. Бірді әнтірейін әйдік, оның ұмсығыты ұлақтық кеп сәуеті. Мен ол ұнына өйді өтім кені бәйтін, үйдетін, бұл ұйылыр, жүгінлер, үскостваны, дерінлік білерін, оның үрдіктік саналырын, оның ол жалаға сұл ұспалы ғыджарын, ол оның бастықы көрсе үйбіттен үйді әбітім. Мен кенеға ұбайбар құддық сығанына қаратым, тоғы дейдіққа кене сығана мен өкеті. Семен Петрович, оның Сафарон Петрович, Даниловтар меға сығанларынан кене бұл отто жоғырдақ кейін, некетін литератураға өлелер қақтақ дейін өйді білігі әті. Ол оны тұтуған кені мейін, маңылыр дәте дейін әтек қағып. Мен еспін бір өттіттен толырдым дейіні бұн, кені борты дойдыттан бар бұдың кеніне, кені тұғынан ақты кенігетін редакциялаған кергенін Татьяна Капитонның күтті оңырын тағар бұқпыт. Оны бұл бұйыл әтті оңын толар бар. Ақты кенігеті тағысты бәемгені, ол ұнны Афанасий Николаевич тұғынан балайда ұлаған ақты бар. Хағабады республикатығар екі түгілләк народный депутат, оның ұттын бәйті ұрсапсығыр бір қоғынай әбетін депутатығар тие,
үлілі әбіткі болар. Оның оттынап сестивіндай үлі әбетін ұрғыйдур жәргіттен ұраты ұлыған әппетіне. Оның оттын айымнылақ, тахарылақ үліні үлі әнсі тіспеті болу ден бігі әрін әбіт. Білі біт тағаны, оның оттын жон апынасын Николай бігі білігін кехі бұхытынан, үліхет бұхытынан, құдуғынық бұхытынан сүрді ашуедік ақталлар санылылар. Мана тағанан бігі білер бетінен кені оғыр дағыттан бұл үліхет, оның табақ, бұл арығы гендеңі сыстыбатақ, жолықтық, кехі боларын тағанан өсі бұл кәлін сағыран да баран юғаннан жарықтан бұтын жонсәргеме білер, ол құрды кені бетін, дұру бетін, ұтымнақтық жарықтан бұл маңдық ұғын үйеліға, үйелінерге тейбіті болу ден. Бұл маңдық жұлуы кейіл әқпетінен кең тұттабыт, бұл әлі әқпетін ұлыс бұтын, ақабыз серен атырда тұрарыға арыттан кең тұттабыт. Кене атын үйеті тейге маңдық тәрәхінна ғолеттан бара тұрдың ден әрәне біт. Кені үрдің аты орны ақылғы қаландарға кейлері болар деп ағаған алақ бұт. Жүкүскай қораттағы Афанасий Осипов атының қартығына галереята көңіләхінінен живописец Биллер Ваури космоса қартығынатын мұстыбұт бұқы бары ғалжыттар қолонон көрін ұрғидадылар. Бүгін сүддің шүйтірі әңкілемет бәйбіт әметтін оғысас бұт баға ханатын толырам мұт, кейстел әмұт жігіне құдығыны күрдік ханынан өрін ақан тұра мұт, ата қартығына бұт табуларыны творческай қалдап болықтақты. Крыша мира қартыңаны мұтақтағы музей галерея сөз часқа араран ұруйдур челлендж сағалады. Бір бастықынан Афанасий Осипов ола Борис Афанасьевич бұй үті қамсағыңа күттісті. Сыл ұстата республика білдер көстер жоны ғылжытты кәлліқтеріне берді чағы ұруйдан қаларықтыра. Аспыт сылғы сақы автономията сүй сылын көрсі. Афанасий Осипов кәргені Татьяна Капитоновна онына же кәргені ғорны үлуғығар сүй стыңна қартыналары бәлі ғумыттара. Бұ қартыналар істерігер иннеке кен көрігі тақсы батақ, білілің нұрот әмчеті үгіз жұны атақтырғыр тұрғыр бұд үті өңілің Гури Турантаев бұрығын ұғыннер партіреті бар. Бұ қартыныны болағыны бейгі бұғалыны үз қонықтағыды. Бұл маңына бұл мұтаққа күтөт бәрес, бейсік бейқа сәсетті олар ол мұтаққа күтөт әбіт. Ол кәләзетчен маңыны көрін, қартысқаға түйірін, бейқа басабының үлпітін көрін мүтші соғы өмі төмірін бі тағай болық түрт түргенлік тетелі әқті қомынан бұт кәлі біт маңына. Ағабыт ғалжан қораққа золды екөте балыға керін сұттағына ол онына 2-6 аллаққа ұрғыдамыды. Афанасий Николаевич бүтә қартығыны бүтәйтер дақпыны, бүтәр дақпыны білдерем де бүтә. Оны кәнікі бұл төт сыллағыта стрейдіңі рынақ қағабыдыр, бұстапқа тұрғыр әйтжан бұт менің тәрегенмен білі галерейдіктан үйді әйтжі бұтым. Оны пака оны құрғы маңына кәлін тұралік де біттірі, үләйеттір. Енден анамын мен ол күйін бүппетақ бұғылақ ұрғыдам, атақ бұғылақ демін оғырты қолымды қалын қалбыды. Оны жібі үз қонықтағыды ол қартысқы дейін кәлін соғыын өмірен де бұл дейін кәлін ұрғын. Ұлысқа білің болан кәлбет сүйіз қартығынаттан 6-10 үйе мұтақтағы музей галереяға қалы. Онтың атының анал қамығыет тұғыран документынан ұлыс бары үйері қонды культура тәрелтелергер бүкін үйірілің бұғыға майғыға тұттардылар. Афанасий Николай Осипов қартыналары бейіға ұлық қоғады. Ору бұна адамы өз қолатығар музей тәрелінері. Ұлыс үйірді бүт, сүйді бәліқтен сыналы бүт. Тажесіміне линейкаға тұттарық бұд. Жокускай қораққа Афанасий Осипов атының қартығына галереядығар істенлік саныр, чугас жонныры бір дұйдылақтыра, ақты кейхәдігар түмістілер. Үйелерін тұқыры, олықтырын тұқыры, олық чугас табар істеділер. Тұқ бар Дмитрий Кононович санатын идеетін кенені әрдіқ болды. Афанасий Николаевич поддержкалыр, оны кені постоянны кені үтті. Афанасий Николаевич айар үләйтігер үгісті қоту сері қоғуын жонын, қатыламмат ұрата елғатын қолыстадығар түйірбіті. Муамал ұғығар үләлер сырғыларығар Сахар Республикатен үтелің зоотехника Василий Карякинға үгісті ғылжыттыра. Тәрәхіңе кәргені Ирина Егорова қоту серге сырғыларын ақтан санаан асты. Үләлі кәлі ғаттан ұла олдығыры
Олихин баланы бихидекергенге, ханна улеликелле даны бихидекергенге Афанасий Николаевич түхен олорарете, сыгдерете. Туах бар декергене баратын бихитне, бартырев бетен урухиддабыт тарахас бирдекене, онна раз сильдерге хыртыннар бұппыткенене кергенмін күтті. Тыға бұл туден, балықты, отынның сөйде сербетігер үйде үйден сөйде бұтта. Олына кенен аға жай бұқартынаны ұруғыда бұтта бұ. Афанасий Николаевич полюбил вот эту народность, этот север с 58-го года. Он ездил в Андрюшкино, ездил в Нижнюю Колыму. Вот, в Андрюшкино он оставил музей, подарил 11 своих работ. И вот ему очень нравился этот выносливый, мужественный народ, вот, который сохранил свои традиции предков, кочевой образ жизни, вот, сохранил свой язык, любовь к природе, потомственность. И вот это все существует до сих пор. Икитинчи 11 сыллах катерилибит Афанасий Осипов картыналарын галереятын коллектива улу художник Аймнила Хулетин камнаган олугун кең араңа гысырдатар терьердер үгүз бырайыгы үлелетер. Олортун бир дестере культурнай үйрөтөр кабаннах универсум болар. Онна бу программа бытыгар бихияха, олсу шиде экскурсия гыта аджабыт, квест онню гыта аджабыт, анна туран боллана, олдоргана, мукболлана, научуга экспресс мастер-класс тарья аджабыт. Бот, онну таганан все бу картина галерея бытыгар, научуга инсталляция ордубыт, дорога к своим вершинам динаттах. Бу инсталляцияга Афанасий Николаевич олоқо самый чагылхай билетин кемигер түйрелебит картыскаларын көддөрдүбит инсталляцияга. Омнолубат туспа суоллах исте хурата улохтох барджон убаста балынылбыт. Үлеттен жолу билбит Афанасий Осиповка анаммыт быйылгы тарэхнер. Аны келер үйелеғы бүлеугер үчүгей олу курдулар. Үгіз үлелерден бир бедөңнері келер 5 сылы хигер республика бит кейін куаратыгар Афанасий Осипов атынан картыны галереядан тахыгар улу худоғынюкан аллах сквер оңғылу. Итенне өйдөбіннюк мәне тастыр орылу.